One love. The Conje. Wow, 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 wow. One love, wow, wow. Let's get together. See, I don cover all the brands because of Adobe. Yeah, my people, I greet you specially. Today na weekend. You give us this soundtrack. We dey greet una because today na weekend. Soundtrack. Correct. We get advice for una. All the money you don dey save since the week start, chop am. Chop am. Chop am, no save. Plate of food now na 5,000. Nobody know tomorrow. At all. You fit live till 80 years, you fit live till 120, you fit no live. At all. Chop am. Chop life. See am. I give you one sound again. Believe. So as you chop am, you come live long, you go suffer. Yes. If you no chop am, you come die. You go suffer. You go still suffer for spirit realm because you no go get money to use flex. You know say people, you get one thing wey people no know about spirit realm. If you get 5K here wey you die, na 5K you go wake up for spirit realm with. Yes, na 5K property. Go wake up with. If you get 100 billion die, 100 billion go take wake up for spirit land. So, no go die broke think say your problem finish o. No, e go continue. Na there e start. You know, as Mr. Paul say, when the man die, yes, 1 minute silence. Yes. And dem suppose use plane, suppose use come pick you. Yes. Dem come go dey quarrel, dey drag him dead body. Instead of that time when plane go, na keke carry am, carry am. So he never reach. You understand? So that man go travel. Where plane dey go and where keke dey go? No be the same. E suppose take you 60 hours to take land reach. So keke go carry you. Chop your money, take care of yourself. Yes. You see as we look stressed na because we go shoot, we go find money, we go chop. And match another soundtrack. Na so we go work money, we go chop again. Brother man. Yes. So we dey give ourselves original soundtrack. Yes, we no dey fake am. Yes, yeah. We get everything real. Sharp. And I wan give una advice, no comot on Friday, come back on Sunday o. Abeg o. Make no be say na we advise you that one. Any day you comot, come back that same day. Abeg. No comot on Friday, say, oh, in the name of I go weekend. E come dey till Sunday, abeg. Just relax. No be we advise that one. Knack am again for those people who wan go weekend. Na so. People wan enjoy their life. Na so. People wan stingy. We no fit waste good sound for them. No stingy, stingy for yourself. Abeg. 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 See the way wey people dey die now. E reach for you to chop your money o. Chop. Eh, chop. No worry, you no go die. But chop money. Because if you die of hunger na, ah, ah. You go die of hunger. If you go that place now, na hunger. You go start to fast. If you die of flexing now, you go there, they say, ah, that guy dey flex for earth. This guy, no worry, mo keep am for VIP. But if you die of hunger now, they will keep you. You know the annoying part? If you go dey save money now, say so that you go get for the future, you go enjoy. You come go die now. For spirit realm, you go see say na your money. Na im dem dey use. Na im dem dey take do the remain for club. Eh. Na why. And you that time now for that place, you don be cleaner. Na why you no need die. Leave your money. Leave your money. You understand? As long as you get money, anything wey you need to do to survive, do am. Even Bible talk am and say what is bound in earth is bound in heaven. Yes. So you no fit broke for earth wan go reach for heaven. No, you go, if you broke for earth, you broke for heaven. Heaven. Na wetin dey play for earth dey go heaven. Whatever happens, no die o. You understand? Dey on your maximum. Get money. So as you get am for earth, you touch down there. See, you make way. Now, poverty na sin. Eh? So no be sin, na abomination. Wetin pass sin? I dey try think am. Poverty be like sin against the Holy Spirit. Yes. Poverty na sin against sin. Yes, against sin. So imagine that sinning against sin. Yes, that is, so now like the, even sin dey vex with you say you poor. You understand? So you no even suppose sin the sin wey be say sin sef go dey beg. Yes, e go dey beg for forgiveness on behalf of your sin. Sin. Because your sin don pass im Your sin don pass that sin, sin. You understand? And if that sin now come sin on top that your sin, the sin don So if you get sense now, calculate how many sin. Wey don sin raised to power, how many? Because say you broke. So you no suppose count how many sin. Suppose get money. But this thing wey dey say make you rich, no be till you buy G-Wagon o. With your 2K, you are rich o. You're rich. Carry your 2K, go up my miss one better me shy. E get one thing in all thy getting. Solomon say e get wisdom. Eh? But e get one thing dem no talk. In all thy getting, get peace of mind. Yes. You see, if you get wisdom, peace no dey. Your wisdom na bobo. If you get this money sef wey dey advise you, peace no dey. Na make him tell you say your two pair, with your two pair and peace of mind, ah boy. You go sababo. You dey chill. Okay, make I give that one start now. You know say if you use 2,000 naira drink garri now, you rich. E be see, you know garri wey we have sweet. Use 2K drink garri now, you rich. So take am now. Do you know why you are rich? Normal, if you use 50 naira, you go drink garri. You 100 naira, you go drink garri. But those are called garri. But when you drink the one wey of 2,000 naira, wey get pride. As you turn am, say 50 naira garri na go soak, leave me swear. You go play ball, come back, baff. So that the garri go swear, make e do you. But 2K garri now, as you try to turn am, you go shift the spoon, come back. You turn am, you go shift, tell you say, "Guy, wetin dey sup?" You understand? Because you are living rich. The garri get weight. So no be by force say you go get home and get jeep, this one. But people dey choose depression over life. And you tell me. Honestly. You see, the depression, man, we dey give ourselves depression because you know one thing. Baba, like this dance, I do like the level I dey for this life. I no dey move by person wealth o. That thing wey person get, one no get no concern. No. You see, I no dey move because I don say plenty of us we dey put ourselves through depression by ourselves. Because we dey go see person dey do raise hand, raise hand, raise hand. Oga, you never fit raise hand. If dem tell you raise hand, raise hand. Or raise hand. We dey all raise dust, everything. But say because person, you see one of your guy now, say him buy Benz, you dey worry yourself. I never see Roland. Roland dey drive E350. Me, I still dey keke. Baba, no worry yourself. Everybody gets their own. The day wey Roland tell me no enter him car, enter your keke. Simple. No be like say I'll tell you. No, you no go still answer. Enter your keke. See, hold your horse, I go hold my tortoise. We go reach the same place. The purpose na to reach where we dey go. You know that as you dey like this now, that your three, if your own first this in Avela, bam. So far you dey work, all workers get payday. See, so far as you dey do your work, you get plans, and you believe say, because the major thing, in as much as we dey talk everything, the major thing na to first believe. B.O.B. You understand? Based on belief. This belief now, we no care wetin you dey worship, just believe. Whatever you dey do, just believe you go make am. But before you make am, first dey flex small small. You know people wey dey even pay me pass. The one wey dey talk say dem wan blow because dem wan clear girl doubt. Which girl? Which girl doubt? Say your ex break your heart because you no get money, you wan clear her doubt. Wetin concern me? Come near me, make I give you advice. Ma slap you. No be me advice, slap for here. This part of head. If you no see who doubt to clear, look around, you go see your mother. I swear. If your mama don die, carry her picture or your father, hold am. If none of them dey, hold their picture, mommy, for grave like this, I go clear your doubt. That befitting burial wey I no fit give you, I go build you orphanage home. You understand? That befitting burial wey I no give you because I broke, I go open school, name am after you. Exactly. Na those kind challenges you suppose give yourself. So for example now, like your mother name na Jennifer. Okay, Jennifer's British International College. If that school last 50 years, if they ask you what is the concept behind it, you say, "It's my mother." Your late mother. The name still dey, in as much as she don die 30 years ago. Yes. And I hear that sound. Which kind girl? Girl, yeah, I can't go dey worry because of girl. Who she be? Which girl? Which girl? Wetin she get? Wetin she get? Oga, if you think say nyash big, look window, you see bigger nyash. Yes. The word dey elaborate. Baba, you don do, abeg. The word dey elaborate. So, Baba, we post this night. We'll post that this night. We'll cut that. Oh yeah, brother man. We'll see you next week Friday for more tips. Bye bye. That one post it. That's right. Bye.